Sir. Sir, pini kachingvai. Pini kachingvai ke je nelitum dak state government pen kachekroi. Kachekroi tanglo je PGR, VGR along kedo atum aphan ke tharle nangji pulo. Laso katharle abang pen writ petition pilo. Party kethom. Halaso party kethom abang ke bang 200 lapen 74 lapen ke 243. Pangrumpet pen 339 atum Guwahati High Court along single bench lapen division bench pen case pilo. Laso kipi pen aphisi Guwahati High Court abang division bench pen je Principal Secretary eviction order, laso eviction order abang ke suspended, je eviction pu-un-e pu. Laso ateng pensi netum aphan nangpulo original documents nangpi nangji, Karbi Anglong Autonomous Council pen notification. Netum along ke original documents avedet apotsi, athe government ke original documents pipe pulote lake bhari a-crime. Pini xerox copy pen kipi, pini photostat pen kipi pen ke lake hala law along amatsi do, lake bhari a-crime. Lasi netum paribomlo Karbi Anglong Autonomous Council pen banghini aphansi toilo. Inut ke Doctor Dhorom Sing Teron, inut abang ke Elwin Teron akehai. La banghini aphansi piridamsi Shillong along ta 14 days pidodamlo, original documents longledetlo, lapen ke hu London anta 15 days toilo, je original gazette notification ave longledetlo. Laso longledet ajoine pensi je netum ako High Court aphan netum pilongledetlo. Lalo sitame pini kechoperai abang ke sub judice dokok amatsi eviction ta longledetlo. Lasi pini kechoperai abang ke 339 atumsi haladak sub judice dokok apot, bad baki adim abang ke ako notice pinangji. Laso ateng pensi PGR aphan ta notice pipo, lapen VGR atum aphan ta notice pipo. Lasi pen lapen notice kepi pangchengpo. Lake chekroilo. Pini abang ke jehetu Karbi Anglong Autonomous Council pen ta ako tarik 4 arni court khulipo apot netum ta ako file thupo. Laso aphi abang ke je alangtum kachesong atum, Litsong Rongphar akehai atum tame, alangtum tame ako dak alangtum ta isi PIL case, alangtum PIL isi a-case alangtum file thupo Guwahati High Court along. Lasi alangtum ne tarik 4 ne, tarik 4 ke kalidet, alangtum tarik 6, 7 tahai. Sa netum abang ke council pen ke tarik 4 pensi file po pusi ako cherai thulo. Lapen ke PGR, VGR along kedo atum aphan trading license ingthan-et nangji pu. Laso abang ke aphrang nelitum ningkan hini, ningkan isi aphrangsi nelitum ke ingthan laplo, lapen ke non jongsi nane dolang pulote lata ingthan thupo. Lalo, lapen ke government institution kedo-an tame hala PGR, VGR along tame je netum along kapreksi terek pon thupo. Laso 15 days angbong netum longle langpo, nane dak PGR, VGR along thana ke state government a-subject, lasi state government APDCL pen thana abang ke latum state government pen cheponpo sita derchetpo, thana abang ke menmen ke-un-edetpo. Baki netum 15 days angbong longle ripo, la 15 days angbong longle longtanglo pulote netum tame haladak, ladak office amukha, irrigation office do, school do, Anganwadi center do, lahai tame netum halapu anat katerekji aphan isi abang ke soil conservation alongle Phelangpi along do pulo, lapen isi ke Girl High School alongle do pupo, daksi netum keponji aphan, katerekji aphansi pini cherai pon. Lapen ke government land along kedo encroacher amukha kacherai atum longle lahai tame itum je konat anama identified koripo, je government alongle kacherai atum aphan itum 15 days angbong pen notice pipo, la notice pi pen alangtum aphan itum tharlepo. Prapjin pen katharle kerai abang ke je ite notice kepivek nangji, 18(2) Assam Land Act Regulation 1886 ateng pen, 18(2) ateng pensi itum 15 days notice pinangji, laso ateng pensi itum notice abangke pipo. Lapen prapjin abangke notice pi-etlo aphrang lahai ilitum lahai lamki lahai ave ako lahai chethan chimung me ako abangke dak Bokolia irrigation along abangke nelitum notice pi-etlo lapen pini cheperailo. Dak ladak ke non Bihu kejut pen, January Bihu kejut pen dak abangke tharle pon-et pusi pini cheperailo. La-ansi pini ke kacheperai angthek abangke la-anchotlo. PGR, VGR along kedo atum mo pen nangli pulo longle ka along aprek langsi ponpo pulo. Te laso Bihari atum anta dak kali ponji ma? Kali, ponpo kali. Government institution. Government institution. Nang te laso Bihari atum aphan abangke Karbi Anglong ke padolonglelo. La kali non abangke laso abang PGR, VGR along kedo government institution pen ethan abangke irrigation office, lapen ke Anganwadi center, lapen schools, amkha dak do. Halahai abangke nelitum dak pen terek ponpo pusi pini abangke cherailo. Ete non abangke hadak abangke haladak la 339 writ petitioner atum aphan ke lake Principal Secretary eviction order apot ladak suspend det amatsi latum aphan ke tharle un-edetlo, lasi bad baki abangke ako notice kepiji aphan PGR notice le belek pipo, lapen VGR notice ta belek pipo. Lake Dongkamukam Revenue Circle lapen ke dak Colony Revenue Circle pensi piponpo. Eviction ke nikon apharman do sir la apor kepiji ke latum aphan? Lahelo la non 15 days. 15 days notice. 15 days angbong nangtum dak pen cheterek non. Lethe dak ke 18(2) ateng pen rules hai. Rules 18(2) ateng pen lake itum 15 days apor pivek nangji. Sir, forest along kedo atum aphan ke lake 30 days pinangji. Seta la PGR, VGR ba government land, la government hedi, la government alongle along kacherai atum aphan ke lake 15 days angbongsi latum cheterek nangpo. Sir, ante isi alam hala, nini thom aphrang la Facebook pen along keklang laso PGR pen laso alo pen keklang sir. Aphrang la khajana kepi alo pen pusa am hala, komane lahai ke non ke court lasi submit poithe moi ta nangthanlo. Nelitum government pen kepiji a documents ke lake affidavit abangke. Government pen kepiji laso affidavit along a documents lo amukha abangke lake duplicate pilongle, xerox pilongle. Lahai ke pura authentic nangji lapen ke ekdom counter sign do nangji lapensi pilongji. Kopete bhari a crime lo. Itum si chingnangpo lake. Tangte pini ke ekdom positive lo la Karbi Anglong arat. Positive lo. Karbi isi. Nanglitum pini labangso kachingvai abangke. To, pini 29 la Matijong chiklo, ningkan 2025. Arnisi 26 arni Guwahati rongsopi along Chief Minister asai hem along, laso a PGR, VGR eviction aphuthak kethom chetongchom, State Government, Karbi Anglong Autonomous Council, lapen kachesong bangphu bangphi atum pen chetongchom, labangso kachingki along kacheparai ha labangso alamthe, pini puthot ladak Karbi Anglong Autonomous Council atir pisi ladak puthot pini ke hini chetongchom si pini chingki pon dolo ha ladak kacheparai aphuthak. Lasi pini dak angthek ketheklong abang lahelo. Haladak pen ongdung kacheparai alam lake Karbi Anglong arat atheklong hurlo, jasemet pet abangke dak Karbi Anglong arlo la sorkar alongle mate government land kedo-an pudam lonang dak Volongkom Aji la irrigation alongle, lapen anparta me Nijang Karbi Anglong soil conservation alongle along kona mana atum haladak aron re pen kedo atum anparta Kheroni Girls School alongle along, Borbil along, VGR along aron re pen kedo atum aphan abangke tharleji pusi arnisi Chief Minister athengno kachingki ahut ta chekroi sarlo, pen pini dak kethor sitame alam ke pini abangke thirthiplo, non prapjin pen abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council authority pen abangsi non abangke order abangke piphitpo. Laso angbong pen keprapnei abangke lahelo, la PGR arlo lapen VGR arlo along abang jasemet pet la beha bepar keklem a license, halabangso alo abangke lake prapjin pen lake ingthan thaipo. Lake ihum humni mate ningkan 4, 5 pu alam kalilo. Pini kachekroi abangke la PGR VGR pu along lapen la sorkar alongle along aron re pen beha bepar keklem an ke lake amut pisi avedetpo. Lapusonsi pini dak pen abangke chekroi ponlo. Lapen haladak ilitum kacheparai un-e alam pen dak puthot pini dak isi ning samuchar alamthe nangklang chubang lahelo. Non jasemet la Prapjin pen abangke laso kachesong kecheng-i ke PGR VGR pu cherap loksi chesong nangchenglo apot. Laso a VGR along kedo atum aphan, aron de pen kedo atum aphan katharliji aphan abangke non notice abangke piphitpo lapen katharliji aphan ke council atum abangke pini nangchekroidunlo. Lapen PGR along sitame alanglitum non phase wise angdeng angdeng lapuson katharli ponji aphan alangtum kroilo, sitame non prapjin pen abangke phase one ingdeng isi abang alanglitum katharli ponji aphan abangke alanglitum puthot lo pithupo pusi alanglitum council pen pini chekroilo. Lasi lahai hui helo, jasemet itum ning karong alam abangke lapen haladak dolang council pen ha ningkan 1951 aningkan pen district longlok pen aphi ko council longthulo lapen pini arni an council atum amethang lapuson thirklong aron longle aron le punon lapen ilitum election kapedoji aphan aron pule punon, voter list kaselamji aphan aron punon, lapuson aron ke selamle pin. Si hala abang ning duklo sita non council pen kedamtang ningkan 2019 aningkan pen kapinchong pon lapuson kabor-i dolo sita state government alongsi la kachingthang pring. Si nelitum mohet kachingvai along ta pulo la abang kachingthang pring abang ke lake state government aphan le koi pring chot abang chokche, dak pen labangso aron haladak pen prapjin pen puthot nangkroidunthu approval long daphrang nangji pu laso kabor-i sincerely mate aning aklong pen keklem kavedet apotsi lake lapu-an kanglenlo pusi nelitum ahin pen pulo. Sita non abangke time bound, time bound pulo tangte apor ateng pen halabangso aron jasemet pet ke la rules for conducting election mate election kapedoji aphan aron lapen anparta me la longle aron abang ke prapjin pen dak council along nangchelethusi laso thirklong aron abang donangpo pusi pini ta puthot chekroi ponthulo. Lasi laso time bound pen nangcheleji pu abang nelitum ahin pen abangke pini laso amei pen abangke ning thedolo lapen non jasemet laso aphuthak non katarlidunthuji mate kephlungdunji aphan abang nelitum ahin pen abang ta kochesik ta dothulo. Lasi apu non asong kedo-an abang pu alangli Rongphar tangho pen pathan ponthulo na. Lasi ladak alangli ta penang anson abang paklarlo. Laso along pen adunthu abangke pini pen masi order abang alangtum siketlo. Pini pen order kesik abangke Phelangpi PGR along haladak bank do, school do, irrigation office do, APDCL office do, ladak ko-an ma office mukha establishment lahai kadokave abangke pini si order abang la abangke pidetlo pusi non order nangpaklanglo la abangke halapu Phelangpi parai soil conservation along le do, ha Jirikindeng kedam atovar halapusi kadokave ta ponpetpo pusi pini abang dak lam cheparai ponlo lapen hala Kheroni Girls School along le do, hala Girls School along le abang haladak ta bank pone kopi pone tam haladak ta immediate pen apensi eviction notice pipo, haladak ta pajoipo, hadak ta lapusonsi bank tong pon pone ba kopine dak departmental office mukha si haladak ta kekim kerang abang pedo ponpo. Lapen adunthu abang kacheparai ponthu abangke non langnang pulo tangte ladak atum jongsi non langnang hadak la i longle kejoi along sok patiki nok patiki halaso ajoine si dak kedo chot kaprek aphan kedo kali. Lasi halaso abang lapen anparta beha bepar keklem. Lasi hala beha bepar keklem abangke penap pen masi angton trading license ke cancel lapen la business establishment abang lahai abangke ington nangpo pusi laso abang cheparai ponlo. Lapen haladak longle kejoi ko-an ma kedo ke, hadak longle kejoi ko-an ma do ke ladak abangke la longle kejoi along ke sai ta tiki longlelo, nok ta i longlelo, sok ta i longlelo pu halaso abangsi dak cheparai ponlo. Lasi dak abang biri ingkai thipsi laso arlo abangke ladak abangke thengpi marat mareng atum kedo adim lapen ingnar chainong chelong kivi adim putang det apot hadak abangke la kapangnam thuji aphan abangsi hadak abangke thengpi thengphrang arong abangsi hadak abang ke-e abang hadak abang chengpon thupo. Lapen adunthu abangke la areng keso atum aphan abangke non komane ke helemu kecho atum do, mane ke apran kedam atum aphan abangke voreng varsai piponpo, council pen lakh 5 lapen state government pen lakh 10. Lapen areng keso atum a list do-an atum abangke non mane akeng helemu kecho, aphu thengvak, ari thengpet, akeng thengpet, lapuson penang do kachingkoi pen kepho atum do. Lasi ladak abangke areng keso an atum abangke pini nelitum non pini si itum a list abang collect po, la-an atum abangke dak council pen lakh 3 3 abangke kadokave aphan abang ta pipon-etpo. Lasi non laso along pen abangke council kachari atum abangke non abangke o la abangke PGR kalang ma kalima pu halaso abangsi ladak abangke asapso kachihile sai abang dokok pusi nelitum abangsi pulo to chok nangtum jongsi PGR pu jongsi nangtum paklar thekthek pen nelitum abang, nelitum bai chedan lang. Nelitum chejok lang pusi nelitum ahin pen abangsi nelitum ko-an ma dak Nagaon pen Tebok Terai along ko-ansi documents kelong ma, lo kelong ma, la abangke PGR longle chat di pu halaso abangsi jasemet abangke nelitum ahin pen chejok ponpo. Lapen haladak PGR along kedo, Dikreng arong do, Karbi arong do, lasi haladak PGR along abang hadak abangke Forest Rights Act ateng pen pulo hadak abang inglong aso aphan kerai pon lapen kepek pon halaso abangke do pusi, ya, kaprek eviction asai alongsi deng pusitame dak Dikreng aphan abangke kelang lapen kapangjok pon abang dokokpo. Lapen non dak PGR along abangke ladak sub judice pu abang theklonglo ta ajahak abangke ladak abang na kethak dokok. Komane atum abang haladak kedobom aparok atum ta itum aphan abang bidi nangpibom atum ta do. Halaso abang jasemet abangke kevangmi lapen kevang barim pu, halaso abang jasemet pet lasi haladak abang ta la phase wise abangsi labangso eviction keklem abang ta hala abang ta itum ahin pen abangke kecheng pon-i aphan abangsi laso abang chesiklo lapen VGR along Uttar Borbil along hadak abangke eviction notice abangke penapsi issue po. Volongkom Aji along, Borlangpher along soil conservation alongle, Phelangpi along sericulture alongle lapen Karbi Anglong along along ko-ansi departmental land mate govt land kedo ma lahai kadokave a-list abangke nelitum arnisi nini angbong si itum abang list abang submit po, laso atengsi eviction process abangke council kachari ahin pen dengpon phitpo. Lapen halaso along abangke laso kachingki kachethan abang ingtonte lapen jutje pu asonsi non kevangjilang 17 arni abangsi pini dak kopima kacheparai arnisi kachingki kepleng petpetlo. Non trading license aputhak punoi pleng petpetlang. Longle aron aputhak punoi kachingki abang jutje lason ke-ong thoma arnisi abang kachingki pajut-un-e si non puthot kevangjilang Arkoi niphai 17 mate 17 January si puthot state government kachingki padopon thupo, la chingkidet aphi do pule nini aphi abangke niphai 20 aphi abangke, niphai 20 arni abangke puthot pini asonthot si council pen kacheparai kachingki abang dopon phitpo. Lasi punon punon nelitum ke ha kecheng mana pulo kecheng ta rat kejut ta rat. Kecheng ta rat pensi kecheng tha kejut ta rat si kecheng anpo, kecheng ta rat pen chedon sar si kachesonglo, Karbi athepi si enlo, Recho rong asar amen pen aseme deng pensi itum kachesong dengpolo, mo kejut ta rong asar recho lapen rat det aseme lapen rat pen chekroi sar pensi kachesong abang ta ingtonponpo. Lasi kopima pini kacheparai. Non ateng pulo teng nelitum ahin pen abangke nelitum ke konane pen ke ning arong me ason dolo, nane pen ke ako nangthulang. Kepleng nanglang ason ta dothulang pu ta halaso abang ining arlo halaso abang kethap-i abang halaso abang dolo. Tame laso ning karong abang nangbat muchotlo. Ning karong abang asapso nangbat nangbat. Pusitame puvoiphit pusitame, action ma theklong hala keklem kedam abang itum abang theklong thu nanglang. Lapen anpar abang ta rat aphan abangke aphong aphong pulo nelitum birta kemele punoi, ning duk meme alam punoi, kening arong meme alam le punoi, la abangke nelitum det abangke lake nelitum ke chepathekthe. Athe rat si ahemphu apot, rat ahongjai alongsi nelitum ke paklangpo. Lasi 17, 20 arni dodet aphi do pulo tangte arnisi la January chiklo angbong masi kalite Karbi Anglong atok ano Karbi Anglong arat abang la abangke rat mei pi phapo, haladak si keme kechok alam abang cheparai melo. Lapen dak abang arsik jit isi akenangsot alam abangke kachingki abang council pen chingkipo, state pen chingkipo, lapen det si rat amei pi alongsi ning arong nangpo, chok nangpo, chero nangpo, charcho nangpo, chirung nangpo, lapen ning cheparong nangpo pu ta halaso arni rat amei pi alongsi dengponpo. Tame halaso pen anpar abangke pu non jasemet Karbi Anglong atok ano aphan pachini kangtung abangke pini ladak isi resolution kedengpon abangke komane jongsi inut bak amondol, komane abang jongsi inut a-SK, komane abang jongsi inut a-ARO jongsi tangka sika isi patta ke-en amen pen, longle phelang amen pen jongsi circle office kedam amen mane jongsi tangka sika isi kehang do pulo ta immediate complaint apinoi, arnisi pen amosi sakuri kangthan-i lak, suspension nang kali, direct dismiss si klempon-i. La abangke pini ladak abang cheparai pon laso alam abang. Lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi arat jongsi mane jongsi patta keklem amen pen kapangkre, patta keklem amen pen jongsi tangka kehang pulo pulo tangte halaso abang anuttin nanglitum ning chibiknoi, birta piknoi, social media along tame upload noi, complaint pinoi, la abangke arnisi pen angbongsi mondol tame, SK tame, ARO tame badunoi, circle office along keklem asai kipane arnisi pen angbongsi lake ka-dismiss asai abang dengpon nangpo. Lapen komane parok pen tangka ke-en tangho, aron ri pen patta kipi, duplicate si keklem, longle patta kipi kachonghu, longle list kipi kachonghu pu lahai longle phelang alam kinan jongsi keklem achonghu do pu la abang ta arnisi vet abangsi la abangke dismiss ponpo lapen dismiss ponpe pulo ta ke nelitum masi rat pen kachesong abang padobon lasi halaso alam rai abangke pini kedengpon abang lasi rat aphansi kadokave abangke rat aphan pachinilo. Ning cheparong nai, cheparong pe ha ke mo apor si thanpo lasi kachingki jutjelang, kachingki 17 and 20 si puthot kachingki jutpon lapen det si puthot angdeng pidengpon tame isi abang ning arong meme abangke laso kachesong pen pini itum akorte chinanglo, ning duklo, Karbi hijan angbong me kachethor, hem me kachekai kachepi, hala abang na ning duklo, kevangjilang apor abang lapuson abang padunoi, lason abang avedet nang hala abang itum ning duklo. Tame isi pen abang laso kachesong pen abangke Karbi atum angthin kethe lapen Karbi atum kachingri, ning isipet kedo halaso abangke kachingri angthek abangke Karbi Assam angkangpi abang nangchini pamelo, North East angkangpi nangchini pamelo, Karbi komat ma, Karbi koson ma, aphrang a-Karbi ma, non a-Karbi ma, non a-Karbi koson kachingrum kachingri thek ma thekthe ma halaso abang nangpangthek pamelo. Lasonthotsi state government ma mentu niar nita ilitum Karbi akhei aphan nangkelangrem, Karbi akhei aphan nangkanghonhe, Karbi aphai nangkephlak, nangkeber halaso abangke Assam asor abang ta pini ke netum chokchedetlo. Karbi akhei aphan ke lake, Karbi Anglong akisung ke lake Assam akisung, Karbi amekri, Karbi avi, Karbi akisung ke lake netum akisung pu halaso abang ta nang pini la, laso nangkachesong nangkarjap abangke pini halaso angdeng ta chetheklongpo lasi kachesong karjap ale ke lahelo. Lapen kevangjilang kopima halasonthotsi pini non kedo-an arat ta aphong tin kachesong ta chesongpo, party paluchok, party chesongpo, song paluchok, chesongpo, nane palo hala abang kali, laso kachesong ke lake Karbi atum methang adim charjap ret nangpo. Anuttin ta kevangjilang apor ta halasi dambomnon, hala helo John Marli atum.